Saidhbh is me se Saidhbh. Inne táid chun breathnú ar a litir seo an litir F. Agus deir an F. Te banana rá. Má sib. Inis is se tús na fogla seo ar fad an nearmid le chéile iad. Frog. Fear. Agus breannaí tá féasóg ar. Fhuaimeanna. Fia. Fáine. Fiacla. Farag. Fásach. Anna. Nis, bhfuil sib sin an focail seo a léamh, tosnaíonn se le fós. Fós. Má sib. Céir faoin ceann seo. Tosnaíonn se le fós. Anna. Agus céir faoin ceann seo. Nis, breannaí tá an litir S in aice le fada mar sin sa chás seo deir an S. Fís. Iontach. Nis, breannaí ar seo. Céir tá an seo? Well, tá an litir F an seo, ach tá H in aice leis. Mar sin is féitiling a rá go bhfuil an F séimhethe. Agus bhfuil is agaí cén fuam a dhear an FH nar tá siad le chéile? Ní dhearann siad fuam ar B. Tá siad ciún. Deir an FH Tada. Tá spána má chuoib. Breannaí, an seo tá FH agus an seo agus an seo. Agus cruinnaí níl muid chun tada a rá. An idir. An adóg. An inneog. Iontach, a nis tá sagaí go ndéireann an litir F, ach ní dhearann FH fuam ar B.